Yaani omonto agote omonto acha gontebia ng'a ng'a gokorota botuko, ng'a mambia okonyora omorogi, wah! Yaani mang'ana aya. Sasa, baba, mosubati oyo gaki Nyasaye ore igoro. Hallo, hallo, mambo, tafadhali aki ngosaba onkwane gaki, ase ogoancha kwao nomuya ore, ekemaene nomuya ore baba, mbuya ore? Mbuyande. Mbuya ore baba? Ee. Naki ogendererete? Mbuyande kabisa. Ng'ai ng'ai okorwa? Bosongo nsa. Bosongo? Nonkwani gaki, Nyasaye gaki mpaka nasokire gokwana gaki. Yaani koratiga nakoboria, ekero Nyasaye arenge gogotonga baba, abwate material chionsi pi! Chionsi. Wow, wewe! Oyo naye? Eh lakini naye by the way. Naki okorokwa baba? Ashlyn. Ashley? Yeah. Ah! Ashlyn, Ashlyn. Mm, aye nomogusii? Inche nomogusii kabisa. Eh. Mm. Tari bobe gaki ngokoboria baba. Bori. Ang'e namba ya esimi. Namba ya esimi. By the way tiangotebi. Yaani onge ekebuyu gete lita kumi. Ai, ge- nagotebi buya. Yaani onge ekebuyu gete lita kumi. Mm. Kebogoretie amache. Eh. President egochi konywa. Yaani amaiso ago. Eh? Yaani baba yaani yaani are smart. Ekeene. Sure. Hii. Eh? Roche nonya ne chistanti obwate. Mm. Eh? Naki oroche. Eh. Nomanyete ki agotebi? Ntebi. Ekenyoro eke iga, Mm. abanto ninche basigete, Mm. ninche basigete ime iga. Nonya okoroche konya korabi iga, eh, echi eye ne compound yane nkonya korabi, Eh. iga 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 bono inche enyomba enyomba yane nere eye, Mm. eye na aya nomwane. Igo inche ngochi komenya amo. Hee! Eh. Aye bono, igo ntagete, Eh. gaki ota nong'anche? Ngwanche. Nong'anche gaki. Nabo ngogwancha. Gaki! Kagwa! Kagwa! Apo! Naki bono taiyo okorokwa? Ashlyn. Ash? Lynn. Ashlyn. Mm. Erieta rigiya buna aye. Eh? Ande araonchokana na etoto. Ah, tenena, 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 tenena. Eh, eh. Gesona mbuya ore. Alafu, ai! Ashlyn! Baba. Aye bono noyonde. Yaya beka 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 beka. Eh, tiga abeke buya kabisa. Tiga abeke. Aye. Aba baba naki bono? Mbiore. Kemuto- kemuto- Koratiga. Ndakobori. Abasache bakobora. Oyo, rigwancha eri. Inki ogocha goseri baba omwana omuya iga gaki baba obwate efiga buya iga. Obwate ekieni orosie etuki buya iga omanyete koeyaka nonya ne chiproofeni monwe, omanyete koeyaka kiwi amaiso. Omoiseke buya buya iga baba ore buya iga. Eh? Nweroche lakini? Ninyeroche. Buna ore buya iga ore smart. Eh. Omanyete kobeka mpaka ebi- ebichigiri am- amato. Eh. Eh? Oche korora richara eri. Oyo. Kemuto tiga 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 akondama. nabatebi bono baba. Buna ande iga Kira toi- anchandegete. Kira toigwe. Buna ande iga anchandegete. Eh. Oyo nomosacha. Oyo nomosacha one bono tiga ndagotebia. Mm. Lakini nainkonya omonto oraruserie omosoku. Naragotebia. Eh. Ante ing'a amwae, Eh. tanya konyuoma, mbono agachire, ninche omwana. Oyo oyo achete koria Nasoke. comedian. Eh. Taranyora eplatform bono aratiga aragoseki. Anyway, Ah, naro. tiga ndagotebia. Ntebi. Oyo botuko oyo kwanza enchoke enje amochi komoita. Enchoke. Kemuto gaki ngosaria Are ore nochi gaki. gonkonya enchoke. Enchoke yamochi komoita. Owa. Omosacha omo nare gagosiekera esukari. Eh. Akorusia esukari omopimere ebichi? Ebichiko. Ebichiko. Bono nyomba rimo rinkomanyete naki omogaka nduserie Eh. esukari. Eh. Okorusia esukari iga buna naki Eh. nkonduseria aria. Enchoke Eh. njarweka amachiko mokoyo konya abibete Enchoke. obosio. Eh. Oyo buna Ah, ring'ana iga naro. rinchoke rikomoseria. Tiga bono ndagotebie. Ntebi. Omanyete buna omosacha oye agompimera esukari agompimera obosie. Agompimera obosie Igo iga obosie. okoragera? Agopima obosie oche otachie engoko iga, osoke oche korora buna gose engoko Togota nero. naye otachi. Oyo nomonto. Kemuto gaki tiga. Oyo nomonto. Tiga bono ndagotebie. Ntebi. Oyo botuko rende okogona akogona. Ote ngokana enchera tiri, ngokana naki ne tractor mbogori Aye tibwere. bono, Tiga omosio ndagotebie oyo. baba, tiga ndagotebie tindakora. Eh. Botuko, Eh. akrrrra, churrrra, akobuga. Nabo. Chindane ndagoitera. Nabo. Nomanyete buna botuko Eh. agoitera iga chindane okana na obosi obosi bokorogire na omo. Tiga, Eh, tiga, tiga, tombwata, tiga. toga, tiga akombwata. Tiga. Oyo nomonto, oyo nomonto. Kemunto. Nomanyete buna ndakora Kemunto. mpaka Kemunto. Ai, Oyo ogosinyora mpaka borere. Aye Kemunto. otagochikunda birende. Kemunto. Orabi. Aye. Aye. Goetana tore naye aye. Twe- Otagocha. Aye gesigane keri. Oyo tari mosacha eh. Chei. Eh? Okonyora oyo onde onangeri na inchongo. Obe ana yogokumia, konyoneretere igo. Etina yokoigwa ekero okoria engoko y'abandu mwana ominto etimanyeti naki aye okoigwa Ashley Nana naye? Ashley Naye? Ashley baba gaki nkwani gaki Aye kena pi? Ashley nkwani Aye? gaki Aye? Ashley Chetingotageti. Ashley Ashley kwatigire ebikoroto kwatigire egekoroto rende kwatigire egekoroto Rigose kiaria omwana oyo abana bakobe bari moino Ashley Muniga, muniga, muniga. Hey, what's up? Tuko na vitu hapa, vitu ni kali, vitu moto, vitu kali. Good things, good things are coming. Check on YouTube there, si ndio? Gusii Nation TV. Bado bado tuko ndani hapa hapa, bado tuko na tuko na vitu bombastic, bombastic, bombastic. Kama ni kali ni kali, sio? Vitu bo vitu bo vitu bo vitu bombastic Aha. kila kata abanyakembe baminto eyega Gusii Nation TV Yeah, yeah, yeah. moto Ndani. Moto. Tari motokare Ni kale. motokare igo kwa kwa transfer egari Aha, bono aha. eine egari gochi gotransfer Ah. moto ni kali sio motokale This is to tell you that Eh. bado tuko ndani. Subscribe Gusii Nation TV. Boom We are shaka. together. Wewe.